Herkese merhabalar. Bugün sizlere öyle bir tarif vereceğim ki sevgili takipçilerim, gerçekten geçmeyen öksürüğünüzü, balgamınızı, böyle hırıltınızı şıp diye kesecek denenmiş bir tarif arkadaşlar. Gerçekten bu tarifi eşime yaptım. Yaptığı bir gecede sabah kalktığında ne öksürük kalmıştı ne hırıltı kalmıştı. Evet, gerekli malzemelerimiz: bir adet portakalımız var. Zencefilimiz var, sarımsağımız var ve balımız var arkadaşlar. Evet, portakalımızla başlayalım arkadaşlar. Portakalı bağışıklık sistemini güçlendirir, soğuk algınlığına, gribe karşı güçlü bir savunma oluşturur. Bağırsak florasını düzenleyerek bağışıklık sistemine yardımcı olur. Soğuk algınlığına, üşütmeye, gribe kalkan görevi görür arkadaşlar. Evet, portakalımızı bu şekilde hazırlayacağız. Şöyle hemen baş tarafından keseceğiz. Bunu ayıracağız arkadaşlar. Şimdi bir bıçak yardımıyla şöyle biraz yer açacağız. Evet, biraz yumuşattıktan sonra hafif şöyle çıkan parçayı alacağız. Daha sonra şöyle içerisine hemen bir de kaşık almak istiyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla içerisine yumuşatacağız. Evet, bu şekilde içerisinde suyuyla birlikte bayaca bir yumuşattık. Şimdi bunu bir kenara kaldırıyoruz. Sarımsağımızı aldık. Evet arkadaşlar, sarımsak sadece hırıltı değil, astım ve bronşit, öksürük tedavisinde de çok etkilidir. Solunum yollarında tıkanıklığı azaltır ve nefesimizi açar. Sarımsak kendi başına bir antibiyotiktir. Sarımsak kanserli ölüm oranlarını önemli oranda azaltıldığı da görülmüştür. Mideden kaynaklı tümörlerin oluşmasını engellediği de görülür arkadaşlar. Bu sarımsağımızdan da hemen şöyle bir diş ayıracağız. Kabuklarını soyacağız. Ve şöyle küçük küçük doğramaya başlayacağız. Evet, bu şekilde küçültebildiğimiz kadar küçültelim. Her bir portakal için bir sarımsak yeterli. Bu şekilde incecik olana kadar doğrayalım. Evet. Küçülttükten sonra bu şekilde portakalımızın içerisine yapmış olduğumuz sarımsağımızı koyalım. Şimdi bunu da bitirdikten sonra arkadaşlar, zencefil, şöyle 10 gram bir zencefil lazım. Yaklaşık şu kadarı bizim için yeterlidir. Arkadaşlar, zencefil de soğuk algınlığına, gribe, üşütmeye engellediği bilinir. Vücuda enerji verir. Sindirim sistemini dengeler. Kalp ve damar tıkanıklığını açmaya yardımcı olur. Balgam söktürücü özelliğe sahiptir. Gerçekten kalp ve damar sağlığını da koruyan bir mucizevi bitki. Biz de bunu şöyle kabuğunu hemen soyuyoruz. Hemen hemen hepimizin mutfağında olması gereken gerçekten mucizevi bir bitki. Bu şekilde bunu da küçük küçük inceltelim. Evet, zencefilimizi de küçültebildiğimiz kadar bu şekilde
doğradık ve küçülttük. Bunu da hemen karışımımıza ekleyelim. Evet. Şimdi sırada balımızı koyacağız arkadaşlar. Bir kaşık bal koyacağız. Bal boğazımızdaki bakterilerin kurtulmasına yardımcı olur. Yani doğal bir antibiyotiktir arkadaşlar. Gerçekten bal boğazımızı yumuşatır. Olan bakterilerin yok olmasını sağlar. Vücudumuza tam bir şifadır. Hemen balımızdan da şöyle bir kaşık karışıma koyalım. Bal tamamen organik. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde güzelce karıştıralım. Şöyle hepsinin birbirine karıştığına emin olalım arkadaşlar. Şöyle evet, bu şekilde hazırladığımız karışımı şöyle portakalımızın kesmiş olduğumuz tarafını kapatıp tam 2 saat boyunca bekleteceğiz arkadaşlar. 2 saatin sonundaki işlemi de sizlerle paylaşacağım. Evet, 2 saat sonra görüşmek üzere. Evet, yaklaşık 2 saatin ardından karışımımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde sulanmış ve bütün karışımlar birbirine girmiş arkadaşlar. Şimdi bu karışımımızı şöyle bir sıkacak yardımıyla alıyoruz ve sıkıyoruz arkadaşlar. İyice içerisinde hiç su kalmayacak şekilde sıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi olabildiğince sıktık. Şöyle de göstermek istiyorum hemen. Evet, karışımımız hazır. Gördüğünüz gibi düzgün kan dolaşımı, sağlıklı bir karaciğer ve kan akışını yenileyici bir besin oldu arkadaşlar. İnsan vücudunda bağışıklık sistemini düzenlemeye yardımcı olur. Virüsler ve bakterilere karşı vücudumuzu savunmaya alır. Öksürüğü azaltır, balgam atmaya yardımcı olur. Yani vücudumuzun virüslerle, mikroplarla savaşmasına yardımcı olur. Ve mucizevi bir karışım elde ettik. Biliyorsunuz arkadaşlar, zencefil vücudumuza çok sağlıklı. Sarımsak gene öyle. Portakal gene öyle. Bal desen gene öyle. Yani düşünsenize, bunların hepsinin birleşiminden harika bir bakteri savaşçısı, balgam söktürücüsü, öksürük gidericisi meydana getirdik. Sizler de bunu yetişkin insanlar hepsini içebilir arkadaşlar. 2 yaşından küçük çocuklara da günde 2 tatlı kaşığı şurup gibi verilebilir. Hani yetişkinlerde de hepsi birlikte içebilir. Buna ihtiyaç duyduğunuz takdirde yapın. Sizler de şifasını göreceksiniz. Evet sevgili takipçilerim, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bol sağlıklı, şifalı günler dilerim.